gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Batang Bongo. Banang. Ay, apay, aya. Ay, disturbo ka iti turog. Bumangon kan tamapan kagluto iti pamigat. Mapanak eje ili ita. Ni, apay, aya. Anya timapan mo aramidan ijay. I-follow up ko je proyekto ti footbridge ije Kapitolyo. Kasapulan ngamin amarangtayan je karayan di taabagatan. Tapno sana marigatan dagiti ubing amapan agiskwila no kasta pa nagtutudaw. Aya. Sige, bumangon ako. Ay, kat bumangon kamot nga ruden tamapan ka agdigos. Upat samot nga aldaw, asaan ka nagdigdigos? Correction, please. Talula ang aldaw dungaw. Tumawar ka pa'y laeng mait. Na. Talo nga aldaw nga. Tiksak ni Kwarong. Tadya tricycle na ti usaran mi amapan ijay ila. Anda nag-text kanya. Sino nga taday daw eh? Ha? Nimot ang kalintay. Ha? Nagatidog ti text na. Isaganam jay tricycle mau. Taagudong ta. Mapanta ipalo up jay proyekto a footbridge ijay Kapitolyo. Kasapulan ngamin marangtayan karayan dita abagatan. Tapno saan marigatan ubing mapan agiskwela no panagtutudaw. Uy, mayat Inak nga rod isagana ti tricycle kao. Tricycle mo't ni Kwarog day ta sumungad. Mapan nga tagpasada. Payapayak man ta damagag. Nasapa ka mo't nga agpasada, Kwarog. Sana pa'y ngagpasada kagawad. Mapan kami kini Uncle Inting ijay ilay. Tamapan na kano ipalo up di footbridge ang project na ijay Kapitolyo. Kasta. Ay, wan, Kwarog. Amok na di a project. Ta nagsasaritaan medyo kunsiho, idi kalabas. Ay, kain ka nga rodin adagasan ni Kapitan di tabalayda. Wangin kagawad. Ni Kwarong siguro daytan. Kasta matiungor ti tricycle na. Inteng! Ada ni Kwarog. Ay, windong mo. Ay, nanggagaw tay tricycle na. Ta sa anak atulang. Na, Uncle! Antakaw! mamigat ka pa'y Kwarog. Sakbay nga agrubwat kayo. Ay, sige man nga rod antay. Tasanak pa yan namigat. Ala, intayon ijay kusina. Tamamigat tayo pa'y. Tapno saan kayo ang mabisinan iti papanan nyo. Badaw, amom ka di ang nagudong ni Kapitan. Jay tricycle ni Kwarog tinagluganan na. Tapay ko man nung nagudong ni Inting Batingteng. Ay natuyang, bigbigat anapan ka man ang nakikaaruba. Saan mo ta? Apay ang nagudong ni Kapitan? Nagudaong tamapan na kano i-follow up jay proyekto arangtay ang maaramid di abagatan. Kasta. Ay na, awan lati amok no ni Inting Topay mudlang timang paaramid itirang tay. Pagkwartahan na kidiya, iso ti amok. Si kamot, kitaan tayo pa'y tasaan pa'y mat na iruget. Awan la pamatik kininteng. Nakadanong tanang kay. Irok mo ti pagparadaam.
Uray nak ija si dagtikan tinti capital, ta mapanak iti opisina ni gobernador. Matong palang kagil. Good. Day takit ti pangayatak unay ken kaakaan na ka. Tatong palim dagiti ibaga. No problema, Senyor Kapitan. Ay, thank you, tanalpasan ti transaksyon ko ito opisina ni God. Kahit mayat timbaga na kanyak. Nalpas gaya man di plano tirang tayo nga inaramin dagiti engineer. Ibirukan dan iti pundaw. Naglayo na kung itayan ni Kwarog tayong kamagkapi di kanten. Ni Jan palpalatog nga abogado ti Dar, di masabat ka. Naimbag nga orasyo, Kapitan Enteng. Si Kagayam attorney. Naimbag nga aldaw ma. Nasayata na sabat kayo, Kap. Ah. At na importante nga ipadamag ko kada kayo. Anya day ta attorney. Mapantay jay kantin, taintag kape. Ijay ko nga ibagakan ka, jay ko na nga ipadamag ko. Sige. Mapantang nga ron ijay kantahin, attorney. Tadamot lang ijay ka anakak nga gururay. Kapudpudutan to'y kape. Awan kayam, jay bagbagakap. Di met nalawa ti sinakop jay State College alo ti ijay barangay mo? Uwan attorney. Nasurok 100 hectares dyan naka-reserve alote ti State College. Ang imi papaabang damot ka dagi di manalon nga umili iti kabildatan. Kasta? Ardang amin executive order wenno EO number 75 a pinirmaan ni Apo Presidente edi taon 2019. Katilinaon daytoy nga EO number 75 ket amin alote ti Pilipinas nga in reserve ti gobyerno asaan na maus-usar para iti nakaisangratan na wenno nakaireserbaan na ket maisurrender iti dar. Tapno ikan ti dar iti titulo ket maiwaras ka dagiti manalo namang trabaho iti nasao alote. Anya at titulo nga iti itid didar attorney. Titid ti dar at titulo ket CLOA wenno Certificate of Land Ownership Award. Ti pagsayatan daytoy, Kapitan. No adda ti titulo dagiti amanalon, maibilang da nga Agrarian Reform Beneficiaries wenno ARB. Kat pagrebangan ti dar ti tumulong kadakwada. No na-organize dan kas may nga ARC wenno Agrarian Reform Community, ket nalaklakan to ti panangtulong ti dar kadakwada at dumawat iti proyekto manipod iti pribado a sektor kan gobyerno. Mayat ti kasta ganwat, attorney. Wen, Kapitan, may sapay no naorganisa dagiti manalon, tulungan ti dar ida, babaan iti panagsanay, trainings ken seminar amakuna. Kan panagadal kadagiti kabarwanan awagas ti panagmula kan panagtalon. Tulungan pa idatidar makaala iti livelihood projects kan agakses iti tulong pinansyal no agkasapulan dagiti manlalon iti kapital. Kasta gayam, attorney. Sige. Pagtitinulungan tayo akong binsira iti State College. Tapno i-turn over na dagijay loti asak-sakupin na iti kabildatan. Wen, Kapitan. Umay kaminto iti kabildatan. Kadwa tayo dagiti taga State College, tapno pagsasaritaan tayo dagiti umuna nga adang nga aramiden tayo. Sakbay nga agpamiting tayo kadagiti maapektaran at tao. Sige, attorney. Urayin da kayon to. I-text yun to, umay kayo. Okay, Kapitan. Marikwanang. Awan utang ita, nubigat, adda. Ha? Ay, sa anak nga umutang maray.
Taadon ti utang mo. Isong agbayad kan. Wanto ka day. Unay kan aya. Anya nga raw ti kaadam dito tersinak. Amom ka day, marikwanang. Addarang tay a proyekto ti barangay di Tabagatan. Kat, Ngam ko na ni Badung ka. Asa anak kanu amamat patay. Tanu addaman maaramid arang tay di Tabagatan. Ket asi-asi ka naw ti pan nakaaramid na. Nun ni Kapitan Inting Tupay mutlaang ti mang paaramay. asi-asi nga. Saan anapintas ti pan nakaaramid na? Saan analagda, kasjay? Kasanumat nga ammo ni Kabadaw nga asi-asi tirangtay ang maaramay. Kat saan pa'y mo ta na irugay? Ha? Ay, ni Kapitan Deta sumungad. Umay siguro gumatang. Sige maray, mapana ko na. Babayaw, magnaak dito'y bangay. Kita day to yabak-baketan. Tamabutang matlaang. Ha, nakita na lati aniniwan ni Kapitan. Simyag matin akaslaw upa akam kamatan ti kawitan. Umatangak man iti nakasasi asampaw, kagawad ko na. Mano asyampaw, Kapitan. Masalang. Pagsampok man iti unat abuok ka, bareng agkulot. Ay na, Kapitan. Saan mon nga arapaapon day ta? Ay, may ibusan day ta buok mo. Agure ka. Nimot marituyang dinagdardaras api manaw itay. Imay gimatang? Saan, Kapitan? Imay la naglablabid ditoy. Na. Anya ngay matilinabid-labid na. Apay ka di anas ka na damagam, Kapitan. Kat curious nga ron da tao. Sikat inlablabid na, Kapitan. Ha? Iso aday jay. Simyag akas laupa akam kamaten ti kawitan. Idi nakita na ka sumungad. Anya ayat tilinabid-labid na. Saan mo napilitin nga mon, Kapitan? Na. Taam mo tayo mat ani Marituyang kat number 1 a broadcaster diti kabildatan. Pudno day ta. Iso asaan ko napilitan nga amwain. Amuklatan ama diti sinasauna panggap kanyak. Isu nga rod abaybay amon, Kapitan. Agbagay da talaga ka ni Badong it. Masabat ko nito yung sirmo na. Ha? Sirmunam? Una, tag-agsapa. Umay manar sa rita. Di kat agurnos ko maidi balay da. Uno, agdigos ko ma. Ha? Ngamen, nasay up ko pa iti angdod na ita simang petak. Saan samot anang digdigos iti 5 days. Agdigdigos mat, Kapitan. Isu lang nga isu tay duster na. Di na mo't sukatan. Day tatimade. Amo na timang dilaw iti kabarangayan da. Angam di daan mo adilawan ti bagida. Ay, anyan to ugali da. Ala, saan mon a panunutan ni Tuyang, Inteng? Taamummet nga isudakan ni Badong nati kontrabida dito kabildatan. Di mo maawatan no anya ti ugali da. Nasingpat da no da duma. Inton kuat, backfighter dagayam. Wan nga ron. Ay, naimbag kumamot Nupod no dagiti ibagbaga da kontra iti kabarangayan da. Ay, so ano maminsan kat apat ti bagsak na. Sirmunak at talaga no makita. Agasam. Ang agsapa, mapanaklablabidan iti tersinan ni Marikwanang. Baybay amon kunakmet. Aganos kalata. Importante, nasaya at timaar-aramidam dito'y barangay tayo, kas Kapitan. Dungaw. Kan, adaklat ta amang suportakan ka, iti amin a pagsayaatan ti barangay. Iti amin nga ingkay ar-aramidan. Agaman at dungaw. Sikat ti inspirasyon ka, iti kinakapitan ko. Kiss ka man nga ron, dungaw. Alan, tamaragrag sa kanak nga ron. Tada kalata amang suporta kanyak nga asawam, dungaw. Ay, alaman laangan. Sige, kisnak nga rudan. May salang Win Kasta na nabanang.
Si dadaan kamang suportakin ni Kapitan, iti anyaman a pagsayaatan nga aramidan na para iti baranggayo. Ala sige, ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ti kakaysura. Dawanan ng labida tayo, aray! Kapitan Inteng! Dahito nga istorya kat nabukal, babaan iti panagtitinulong dagiti sumaganad. Virginia D.I. Code, OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2. Attorney John A. Bayangan, Chief Legal Division. Peter D. Bantasan, Chief Admin Officer and Headland Tenure Services. Cecilia D. Kokoy, Chief Agrarian Reform Program Officer, BDCD. Ken dagiti dumapay adar, Benguet personnel, asidadaan amang ibinglay iti expertise da. Iti panang script ni Mr. Chofelo P. Tamiday, ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isang sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken ti Department of Agrarian Reform Benguet. Halamat ni higayon namin!